Selamat bertemu kepada semua rekan-rekan yang ada di luar sana. Kali ini saya akan menjawab satu soalan paranormal daripada seorang pengunjung, dan saya akan menjawab soalan berkaitan dengan adakah hewan mempunyai roh. Untuk menjawabnya, saya akan berkongsi beberapa dapatan daripada pengalaman dan kajian saintifik saya dalam dunia paranormal selama lebih 2 dekad. Jadi pertama, kita coba fikirkan sendiri jawaban persoalan ini. Jika hewan menunjukkan tanda kehidupan, apabila hewan boleh bergerak, beremosi, bertindak balas, adakah itu petunjuk bahawa mereka juga memiliki roh? Dan jawaban saya adalah berdasarkan kepada pengalaman dan bukti yang saya sendiri rakam semasa saya menjalankan penyelidikan solo secara saintifik. Insiden pertama yang saya rekam berlaku ketika saya menjalankan kajian paranormal di perkuburan India di Sungai Petani. Semasa merekam, saya mendengar salakan anjing, tetapi bunyinya datang dari arah yang lebih tinggi daripada paras tanah. Dan dalam rekaman video ini kelihatan satu cahaya berkedip di atas pokok, dan kebetulan saya ada mengambil gambar digital. Apabila saya analisis semula, rupa-rupanya apa yang berkedip di pokok itu menunjukkan image seekor anjing. Dan insiden yang kedua berlaku di Bukit Hijau, Baling, pada tahun 2005. Saya merekam satu cahaya yang menyerupai bentuk gajah, tetapi selepas 22 tahun barulah saya dapat mengenal pasti cahaya putih ini merupakan energi. Manakala aplikasi ini ialah Ghost Magnetism Energy Profiling versi 7.34. Aplikasi ini direka khusus untuk mengesan, memetahkan dan mentafsir medan magnetism, bukan physical, yang berkaitan dengan tahap kesadaran, emosi, dan aktiviti spiritual yang terdapat dalam sesuatu image. Pendek kata, ia adalah profiling system yang membaca intelligent magnetic field. Dalam aplikasi ini menunjukkan anomali yang kelihatan seperti gajah. Memiliki 4 daripada 7 tahap energi dengan mental magnetism yang paling dominan, yaitu 33.63%. Ini bermaksud anomali ini mempunyai tahap energy layer yang aktif 4 daripada 7. Ini adalah merupakan tahap magnetism. Yang paling rendah ialah physical magnetism, dan yang paling tinggi ialah spirit magnetism. Ini bermaksud kalau kita perhatikan anomali ini telah mengaktifkan 4 energi, yaitu bermula dari emotional, astral, intermediate, dan juga mental magnetism. Magnetism adalah bahasa komunikasi rohani dalam bentuk tenaga yang membolehkan 2 kesedaran di antara manusia dan juga anomali berusaha saling mengenali kewujudan masing-masing. Ia bukan komunikasi verbal ataupun visual, tetapi komunikasi medan tenaga elektromagnetik. Tapi apa yang perlu di sini ialah pengkaji mestilah memiliki tahap magnetism yang lebih tinggi atau sama dengan tingkat magnetism yang dimiliki
oleh anomali untuk membolehkan komunikasi tenaga yang bermakna. Apa yang kita lihat di dalam bentuk cahaya ini sebenarnya ialah energi, living energy, bukan energi yang datang daripada persekitaran. Dan insiden yang ketiga berlaku di perkuburan Cina di Sungai Badak, Gurun pada tahun 2008. Ini merupakan aplikasi Ghost Thermography Profiling Scanner versi 2.3.8 yang saya reka khas untuk mengesan anomali yang suhunya sama atau lebih 15 derajat Celcius. Malangnya anomali yang kelihatan secara visual menyerupai orangutan ini memiliki suhu yang kurang daripada 15 derajat Celcius, ya. Kita perhatikan. Walau bagaimanapun secara visual, berdasarkan graf suhu, anomali ini yang kelihatan menyerupai kelibat orangutan memiliki suhu di antara 8 hingga 14 derajat Celcius yang jauh daripada tingkat manifestasi roh yang boleh dilihat dengan mata kasar manusia. Apa yang menarik, aplikasi ini lebih berminat pada anomali ini. Nah, inilah yang dilihat oleh aplikasi ini karena ia memiliki 5 lapisan energi dengan suhu paling rendah 15,10 derajat Celcius dan suhu teras ialah 46,08 derajat Celcius yang hanya kelihatan dalam bentuk cahaya spektrum dan ia berada di luar tingkap penglihatan manusia terhadap manifestasi roh yang boleh dilihat pada tingkap 32 hingga 37 derajat Celcius. Namun anomali ini masih sah dianggap sebagai evidence roh haiwan, yaitu yang kelihatan kelibatnya menyerupai seperti orang hutan. Satu lagi, hasil penyelidikan saya pada tahun 2007 di Bidung. Masa ini saya merekam bayang hitam melintas di hadapan kamera yang saya set pada super night shot. Objek fisikal biasanya akan terherot dalam mode ini, tetapi bayang hitam itu tidak terherot. Jadi saya menggunakan satu aplikasi analisis Ghost Magnetic Field Tracker versi 3.8.1 untuk mengasan tenaga magnetik antara 125 hingga 200 anomaly unit. Jadi kita nampak di dalam rekaman menggunakan ghost magnet, kita nampak ada magnetik yang dikesan oleh aplikasi. Jadi ini menunjukkan ia bukan objek fisikal, tapi entity, tenaga menyerupai roh anjing. Berdasarkan semua dapatan kajian saya dari segi visual, thermography, magnetism hingga bukti menunjukkan bahwa haiwan juga memiliki roh yang boleh wujud dalam bentuk energi selepas kematian. Jadi sekiranya Anda mempunyai pandangan tentang adakah haiwan mempunyai roh, persilakan untuk menjawab persoalan ini. Kita sama-sama membongkar rahasia dunia roh dalam perspektif saintifik. Terima kasih.